Il treno regionale di Trenitalia, proveniente da Venezia Santa Lucia e diretto a Verona Porta Nuova, delle ore 15:19, è in arrivo al binario 10. Attenzione! Allontanarsi dalla linea gialla. Ferma in tutte le stazioni. Il treno regionale di Trenitalia, proveniente da Venezia Santa Lucia e diretto a Verona Porta Nuova, delle ore 15:19, è in arrivo al binario 10. Attenzione! Allontanarsi dalla linea gialla. Ferma in tutte le stazioni. Il treno regionale di Trenitalia, proveniente da Venezia Santa Lucia e diretto a Portogruaro Caorle, delle ore 15:25, è in arrivo al binario 2. Attenzione! Allontanarsi dalla linea gialla. Ferma in tutte le stazioni. Attenzione! Avvisiamo i viaggiatori che il treno in sosta al binario 13 non fa servizio viaggiatori.